Үтүө күнүнэн күндү Мээндиги олохтоохторо бүгүн Эркин ТВ сэрии сылларын оҕолорун программатынан ыалдьыттыы кэллибит биһи Мария Егоровнаҕа. Үтүө күнүнэн Мария Егоровна. Спасибо. Мии былаана бу саамай ыарахан сэрии кэмнэригэр эн хайна баар этигиний, бииргэ төрөөбүт хаскытый, сэрии сылларыгар хас саастаах этигиний, ону баһаалыста биһиэхэ быһа тардан кыратык билиһиннэриэн дуу. Оннуттан мин эттэ эттем буолбутум алтабын аастаам диэ ону эттем диэтэхпинэ Муччоҕу быраатым алта саастаах. Онто кыра быраатым буоллаҕына сыл аҥаардаах, алта ыйдаах. Тулаайах хаалбыппыт дии. Аҕабыт ыалдьа өлө хаалбыта, онно буолла кыһын ол холкуостарга онно тугу гыналлар сылгыһыт этэ. Сопхуос холкуос үлэһитэ буоллаҕа онно тымныйан өттүллээтибит куһаан дьылга. Онно онно куһаан дьыл быһыылаах этэ. Тугу аһаан-сиэн олорбуккутуй? Күөччэх иибит. Ичи мин ийэм ол үчүгэй буолан күөччэх иибит, күөччэ оҥорор. Лэппиэскэ иибит, бүттэ. Эт сиибит. Күн икки-үс хоноҕону эт сиибит. Мин иһэбит. Онон бүттэ билиигут да аһылык аайы тугу да буорбаккыт тахсыт. Оҕурдук сылдьабыт. Оонньуу-оонньуу сылдьар буолбут. Саамай өйдөөн хаалбыт түгэннэрин Өйдөөх хаалбытым буолааны туох. Оскуолаҕа барбатаҕым мин. Кыра ол тулаайах оҕо буоламмын ыалдьан, онтукам мантыкам ыалдьан, ону улаан ол оскуолаҕа бардахпына төттөрү ыыталлар этэ. Ыарыһах диэннэр. Уонна ким да олоппот буола ыарыһах. Интэрнээккэ ылыахтар. Улаан ол аймахтар эмиэ бэйэлэрэ ырааһынайдар буолар. Ол кэмнэргэ эһи ханна олорор этигитий? Онтон биһи туохха оҕо олордубут һэ. Баҕаайым баран кэлэ ол мин үөрэммэтэх буолам. Онтон мунаан бу хомоссуҥа ийэн үс оҕону хайдах иитиэҕэй? Киһи буллаа диһэ. Ону онно кэлбитэ. Бу Мээндиги кэлбитэ. Ити хас сыллаахха? Дьоһума харабыт. Сылын ыйытыахха баар буолар. Онно ылааны мин уон саастаах этим. Ээ, аха. Уон саастаахпын. Ол кыра оҕо буола үс саастаах этэ. Ээ, кырачаан. Биир оҕо булааны мииттэн биир буолбат. Эмиэ аҕыс ыйдаахтаах, тоҕус саастаах этэ. Ордук дьэ ийэм була доярка этэ, но быһа да бис тэҥэ дояркалаан таҕыстым. Дьону ону оҕур дэгери кэппэй. Дояркалаан таххыбытым. Ийэбин кытта тэбиттэн кырыйдахпыт. Хотоҥҥо Манна бээнтигили бары хотон үлэтэ. Уон сааскыттан дояркалаабытын диэччи ону. Онтон устунан дьэ 15 сааспыттан уон түөрпүттэн ийэбин кытта тэбистэн гынным. Дояркалыыр ыттым. Мин туох үөрэх туох да кэлиэ Бүттэ. Мин ол эдэр олоҕум онон бүппүтэ. Оттон ол сааһым хитэн эргэ бараммын биэ оҕолонон Москваҕа бара олордум. Биэ оҕолорбун диэн. Оҕонньорум бүппүтэ оҕоттон хаалбыт. Бэйэм Манна кэлэбин хайыр. Билигин дьэ буота кэлэ кэл. Онно олорбутум өрбөҕөй. Биэһүнчэ ылыбыт. Мааман уонна паапан хайа дойдуттан төрүттээхтэрий? Чурапчылар. Биирдэрэ Абаҕа. Е онтон биһи Абаҕа ол туохха олорбуппут ээ. Абаҕа алаастаах этибит. Ол аҕам өллөҕө сыл һэ. Тулан диэ алаастаахпыт оһохтоох аттыгар. Онно олорбуппут. Ол кэнниттэн Мээндигэ кэллэхпит. Онно оһохтоох диэн былааны курдук дэриэбинэ курдуктан. Ол оһохтоох тараахтар холуостар. Хаамай трааны иһдэрэ диэн үс биэс сыл баар тылба. Оттон кэлбэ. Онно мин абаҕабын ээ. Оройуоннара туох оскуолам барыта абаҕа этэ. Оччоҕуна мантан Мээндигиттэн сылдьаннар абаҕа үөрэнэллэр этэ да оҕолор? Мин онно эһэтин аахха хаалбыт. Үөрэ сылдьан үөрэнэр этэ. Онно онно ол улахан эдьиийбит баар онно. Ол эһэтин уонна ол көмөлөһө таарыйа эбэм ааҕын илдьэ хааллахтар этэ. Бырааппыт. Сөп сөп. Икки оҕону ийэм бэйэтэ илдьэ Миигин онно тугу аны ити көрбөт киһи быраата баар этэ биһиэхэ олорор этибит. Ийэм эдьиий улаат. Чокурдук Ай-ай. Сөп. Барыста ититтик. Онтон ти Тэрэнтэй туоххунан аймаххыный? Тэрэнтэй ийэм бииргэ төрөөбүт туга. Быраата. Ээ, олох чугас Уон эбиккит. сүүрбэччэ сааһын инньэ уон аҕыһыттан дуу хараҕа суох буолбут. Ол тоҕору быһа биһиини кытта сылдьар. Куоракка баран эмтэнэн иҥнээн сылдьан баран онно харахтамматах, онно кэлэн төттөрү ыыппыттары биһи ол онто ыла биһиэхэ аккаастаан бүспүттэрэ. Хараҕа бапсыбыт суох буолхаппыт. Ол иһин былаан эти өлүүр манна сылдьыбыт, синньэбэр сылдьыбыт. Оччоҕуна эдэр сааһын саамай күөгэйэр күннэрин бу Мээндики сиригэр ааспыттара дии. Хотоҥҥо Суох, оттон биирдэ илэхпин диибин. Хотоҥҥо гынан баран иһин биир бу Мээндиги сиригэр-уотугар аастаҕа дии. Аа, Мээндиги былаан. Оччолорго Мээндиги хайдах этэй? Мээндиги. Төһө элбэх ыал баар этэй? Аҕыйах баай ыал. Ханнык холкуоска киирэллэр этэй? Оччолор киирэр этэй? Оччолорго Мээндиги? Арыылаах Мээндики буоланнар кэнники холбоспуттара. Үс холбос. Бастаан бу Мээндиги соҕотох этэ. Хомуоссун соҕотох арыылаах диэн бар. Үһүөлэ. Уонна чакырдар чуо. Оччоҕуна ити Мээндики былаанна учаастак курдук буоллаҕа дии. Түбэ кэнники учаастак. Кэнники учаастак курдук буолан баран центргыт оччоҕуна хоморсун буолбута. Хоморсун буолбута. Оскуола иһин барса онно буолбута. Ээ, сөп, сөп. Хас ыал баар этэй манна холобура оччолорго? Ыаллар өйдөөһөппүт. Тыл мээхэн оҕонньор баар. Оччотооҕу бар күнтэ барыы мээхэн. Бааллар. Таҕайахтар. Наай элбэх ыал Бу барыта кэнники хаҥа дьиэ устубуттар дьон. Сөп. Эмиэ ол арааһаннар кэммээхэттэр. Эмиэ туох сэрии аҥанаа ылбыт. Ол дьоннор оҕолор буолбаттар бары. Онно сэрии кэмигэр холобура дьоннору атааралларын иин өйдүүгүн дуу? Төһө элбэх киһи барбытай? Ону өйдөөппүн ээ. Оччолорго кыра буоллаҕым Кыра дии. буоллаҕым. Алталаах. Мин кырабын ол иһин буолан мин тыылы буолбатах буолам. Үлэлээбэтэх буоллам. Та боруос тутулаайа харыктаам дии. Ону ол иһин миэхэ тыылы буолбатах. Тыыла тугу хайдырбыт. Ол бу тугу биэриллэт. Уонна ол сэриигэ барбыт дьон үппэппин. Аҕан туһунан кыратык, аҕалаах ийэм туһунан кыратык Аҕалаах ийэм оттон ол аҕам утулан алаас кэмҥэ дьонтоо эмээхиҥҥэ хайаабыт. Аны аҕам аҕата өлбүт. Бандьыыттар өлөрбүттэр быһыылаах. Эмиэ эбэм манна ол аҕата оҕонньоро оҕо этэ. Онтон ийэ? Ийэм былаана Чурапчы. Ээ, Чурапчы. Ийэм таҕаайы дуо. Буруйуннары Чурапчы. Оччоҕуна Чурапчыттан сүгүннэрэн киллэрбиттэр. Оччо Чурапчыттан сүгүннэрэн киирдээ дии паапан, маамаҕын. Онно эмиэ учаастак дэриэбинэлэр да бааллар. Ол онно эмиэ тус-туһуна холбуос. Хаамай оройуона буолла бу Амма курдук. Кинилэр буолла дэриэбинэтигэр улааттахтар этэ. Ээ ким Мындаҕаайы диэн, ээ Таатта баһа диэн былыргы аата. Ол киниэр улааппыт, киниэлэр аҕалара онно олорбут. Таатта баһа. Хатта Чурапчыттан истэр этим. Сөп, дьэ уонна үрдээх улахан махтал. Манна оҕо сааскын билиһиннэрбиккэр доруобай буол уонна бу кэлэн иһэр тохсус маайынан баҕарабыт доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну уонна дьолу-саргыны. Махтал. Дьэ, мин эмиэ эһиэхэ тыл этиэм буолар. Дьэ, туох диэн сначала. Төбү мээндигилэргэ Кэлэммин бу билигин аны төттөрү кэлэммин Аммабар төттөрү кэллээн дии. Оннук буолла. Ол кэлэммин манна бу онно оҕолорум бары улаатаннар сымайа бары үннүү үөрэммиттэрэ бары онно улааппыттар. Мин бэйэм манна оҕотоох кэппитим. Кэлэн бара этиин бу үйэтини кытта олорон билигээргэ дылы Ону туох да куһааны билбэппин мээндигилэр, ону бука бары билигин үчүгэй баайдык олордуна, олорун бары. Онно оҕолоргут, сиэттэргит бары үчүгэй баайдык. Миэ өссө улааттым мээндиги. Оннук дьэ. Ону махтанабын, Аммабар туох да куһаҕан Сөпчө махтал, доруобай Эйиэхэ буол. махтал, кэлэҥҥит бу умнубакка Кэнахта Судаарыстыба тугу биэрэн да олуохтаах. Мин Оннук. тугу да лиисинэ аҕалбаппын. Аха. Биэн биэбэр олоробут. Оҕолорум таах тугу көмөлөр буолуохтааспын аҕалар. Оннук. Чугу нормально олорор. Так, чэ, Кыратыы кырдьабын кырдьаҕаһым бэйэтинэн. Оннук дьэ. Ону баһыыбаларын дьэ бу ахтар били да ааспыккытыгар.